nerede kaldı bunlar? Ya bir dakika. Abi ya birlikte gelmezlerse bunlar? Gelirler, merak etme. Ömer, nesli tükenmekte olan bir türün son örneği. Yani bir centilmen olarak Ayşe'yi sınıfın kapısına bırakmadan bir yere gitmem. Vallahi ne güzel söyledin Reyhancığım. Nerede o eski centilmenler? Nerede? Beri bak. Bu Ömer çıtayı fazla yükseltti. Ben sana o kadarını söyleyeyim. Gerisine sen uyan artık. Hayır, aynı hareketi senden bekleyen başkaları da olabilir ya, o açıdan diyorum. Uyan ama bak. Bak uyan bir. Nerede kaldın abi? Gelmeseydin. Sen niye çağırdın beni buraya? Nasıl Ömer'in mevzuyu kutlayacağız ya. Ya sürpriz yapacağız bizim çifte kumrulara. Ne diyorsun ya? Nasıl? Anlamadım. Ayşe ve Ömer'e istediler ya. Ne? Aynen. Bak ben kendi gözümle görmesem böyle kalırdım işte. Ya Nadide teyze, Reha amca aldılar böyle çiçeklerini şekilli mekilli gidip kızı istediler. Aldık kızı aldık. İyi. Arkadaşlar geliyorlar. Hadi. Amcamı boşu boşuna içeri aldılar. Çantaların sahte olduğunu bilmiyorduk ya. Ya tamam üzülme. Sonuçta suçsuz olduğu anlaşıldı. Anlaşıldı da sizinkiler nasıl inanacak buna? Ben onu düşünüyorum. Bak, moralini bozma tamam mı? Annem sakinleşsin, ben onunla konuşacağım. Sonra tekrar geleceğiz seni babandan istemeye. Öyle kolay kolay kurtulamazsın benden. Niye hala içimde kötü bir his var? Hadi. Hadi. Üzülme tamam mı? İyi dersler. Adamsın adam. Arkadaşlar böyle bir kutlamaya hiç gerek yok. Ne yok ya? Nasıl yok ya Ayşem bacım, ne yok? Bir dakika ya. Ters giden bir şeyler mi var? Ne oluyor? Yo, ters giden bir şey yok. Sadece isteme törenini daha ileri bir tarihe erteledik. Ömer, duyduklarım doğru mu? Dün gece karakolluk olmuşsunuz. Ya duyunca çok şaşırdım. Ne oluyor ya arkadaşlar? Ne karakolu? Ha? Galiba hırsızlık gibi bir şeymiş. Yani öyle bir şey değil mi? Ayşem, amcanı da içeri almışlar. Ben çok üzüldüm. Seda! Pardon ben boş bulundum. Ortada bir yanlış anlaşılma var. O kadar. Neyse. Ben derse girmeyeyim. Ayşem! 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 Bu iş böyle olmayacak. Biz kendimizi kandırıyoruz. Ayşem? Yok öyle bir şey. Baksana annen anlatmış bile. Sedalara her şeyi anlatmış. Hırsız dedi amcama. Yani ben de şaşkınım Seda'nın öyle dediğine. Yani normalde öyle biri değildir. Yani bir düşünmeden, anlamadan öyle ağzından çıkıverdi herhalde. Ya annem de öyle bir şey dememiştir. Ben bilmez miyim annemi? Belki de başından beri istemiyorlardı beni. Bu nereden çıktı şimdi?
Zorla çağırdın onları. Bakışlarından anlamıştım zaten. Karakolluk olduk diye neredeyse seviniyordu baban. Olur mu hiç öyle bir şey? Sen neler düşünmüşsün böyle? Her şey ortada bence. Boşuna saklama. Beni istemiyorlar. Bu da bahaneleri oldu işte. Gel Ayşem, gidiyoruz. Nereye? Lütfen hiçbir şey sorma, sadece gel, tamam mı? Sana bunun böyle olmadığını kanıtlayacağım, hadi. Lütfen.